ini terbuat dari tanah liat yang dibuat oleh sepasang burung selama 6 minggu. Jadi, burung akan bertelur sebanyak 4 hingga 5 butir dan akan menetas dalam waktu 11 hingga 14 hari kemudian. Namun sarangnya rentan diincar oleh predator nih, seperti ular dan tupai yang biasanya mengincar telur dan anaknya yang masih kecil. Ini memiliki sarang unik terbuat dari ranting dan vegetasi tanaman yang bisa mengapung di atas air. Nah, setelah sarangnya dianggap sudah cocok, burung ini akan meletakkan telur di atasnya agar tidak terendus oleh predator. Burung ini akan menutupi telurnya kembali dengan tanaman basah atau kering untuk menjaga suhu dan kelembabannya. Punya sarang yang unik karena terapung di atas air dan terbuat dari ranting dan vegetasi tanaman. Usai membangun sarang, ia akan meletakkan telur yang berjumlah 4-7 butir di sana. Setelah bertelur, ditutupi dengan tanaman basah atau kering untuk menyembunyikan dari predator serta menjaga suhu dan kelembabannya. Telur ini akan dirami selama 19-20 hari, lalu burung ini akan menaruh anaknya di punggung dan membawanya berenang berkeliling kolam atau rawa. Burung ini terdapat di India dan Pakistan. Burung itu hidup secara berkelompok dan membangun sarang di pinggir jurang. Bentuk sarangnya pun menyerupai pipa. Unik karena terbuat dari air liur. Sarang burung walet dibangun berlapis-lapis agar kuat dan diletakkan di bagian atap gua. Liur burung walet mengandung asam amino, protein, dan mineral yang menyehatkan serta dapat dikonsumsi dan sebagai pengobatan non-tradisional. Namun sarang burung walet saat ini sudah sangat sulit didapatkan dan dijual dengan harga yang mahal. Di jauh kita lihat seolah melihat buah yang menggantung di pohon. Padahal jika dilihat dari dekat, ini adalah seekor burung Montezuma orependola. Sarang ini bisa ditemukan di pohon-pohon di Pulau Karibia yang dibangun oleh burung betina dengan batang dan ranting. Sarang burung ini dibangun di pohon yang tinggi dan terisolasi, kira-kira dengan ketinggian 12 hingga 30 meter. Setiap betina akan bertelur 2 butir. Burung manyar ini bisa dikatakan sebagai salah satu arsitek keren loh. Karena dengan potongan rumput alang-alang dan bilah kelapa, burung ini bisa membangun sarangnya dengan paruhnya yang lihai. Ia merangkai sarangnya di atas ranting pohon. Burung jantan perlu waktu 9 hingga 14 jam untuk membuat setiap sarang. Apabila burung betina terkesan, maka kedua burung itu akan menjadi pasangan selama musim kawin, lalu mereka juga akan melapisi bagian dalam dengan rumput yang lembut untuk bertelur. Terdapat di Amerika, Eropa, dan beberapa daerah Asia serta Afrika. Burung ini membuat sarang dari ranting dan akar-akaran yang dilapisi dengan lumpur. Uniknya, burung ini memoles lumpur dengan cara didorong menggunakan dadanya sampai halus. Ditemukan di pekarangan hutan sekunder dan perkebunan yang terbuka. Bersarang pada semak dan belukar dengan cara menjahit tepian satu atau beberapa helai daun yang lebar, letaknya berdekatan dengan serat tumbuhan ataupun sutra laba-laba. Sarangnya berbentuk semacam kantung yang pada bagian tengahnya dianyam, kemudian berbentuk bola dari rumput, serat tumbuhan, dan ranting yang lembut. Atas kemampuannya itu, burung ini dikenal juga sebagai tailor bird atau burung penjahit. Ukuran mungil, sociable weaver bisa membangun sarang yang megah loh. Sesuai namanya ya, burung ini suka bersosialisasi, bekerja sama dengan kelompoknya untuk membuat sarang berukuran besar hingga bisa dihuni oleh banyak burung sekaligus. Burung asal Afrika Selatan ini memiliki sarang yang bisa menampung lebih dari 100 burung. Selain itu, untuk melindungi dari predator dan menjaga agar suhu yang tetap sejuk di panas dan teriknya Afrika. Sarang burung pendulum tipe ini berbentuk seperti buah pir yang menggantung di ranting pohon ya guys. Sarangnya dibuat dari wool atau sarang laba-laba serta tanaman yang lunak. Sarang ini sepenuhnya tertutup dan hanya menyisakan lubang kecil sebagai pintu masuk. Menariknya lagi, burung ini membuat pintu masuk palsu yang buntu di bagian atas, padahal pintu masuk aslinya berada di samping. Fungsinya adalah untuk mengecoh hewan predator. Sarang burung yang ini termasuk yang paling warna-warni. Burung ini punya kebiasaan menghias sarangnya dengan benda yang berwarna seperti daun, bunga, kerang biru, buah, hingga potongan plastik kecil. Burung jantan dikenal sebagai burung yang piawai, merancang, dan membangun sarang yang unik
dan mewah. Hal ini dilakukan untuk memikat calon pasangannya. Sebaliknya, si namdur betina akan menilai keindahan sarang dari tarian si jantan. Kalau nggak suka, si namdur betina pun akan pergi. Tidak semua burung membangun sarangnya di atas pohon, burung termometer justru membangun sarangnya di atas tanah. Burung jantan akan menggali lubang besar lalu mengisinya dengan batang, ranting, dan juga daun. Kemudian burung betina akan meletakkan telurnya di sana dan meninggalkan telurnya dikubur di dalam pasir untuk proses inkubasi alami. Panasnya pasir akan menjaga agar telur tetap hangat hingga akhirnya menetas sendiri. Mengagumkan dari sarang burung bangau, ternyata mereka membuat sarang di cabang pohon yang dibuat selama 8 minggu dengan 10.000 ranting dengan lumpur sebagai perekatnya. Satu sarang saja tidak cukup. Mereka akan membangun 4 sarang dalam setahun. Kerja ini tidak akan sia-sia karena aman dan nyaman untuk anak-anak mereka. Warna-warninya yang cantik, kalian pasti terpesona dengan burung yang satu ini. Namun siapa sangka burung ini suka membangun sarangnya di pinggir tebing. Mereka menggali tanah di tebing dan membuat lubang untuk sarangnya dengan susah payah. Kemudian dia mematok tanah lalu menggali pasir dengan kakinya. Proses ini memakan waktu yang cukup lama sampai sarangnya bisa memuat hingga 4-5 telur. Karena mereka hidup bersama kawanan, sarang mereka letaknya bersebelahan dan burung ini saling membantu antara satu dan lainnya. Bertelur di dahan pohon atau tempat yang tinggi. Jakena Afrika justru bertelur di kolam air tawar, tepi danau atau di rawa. Lebih uniknya lagi karena berat badannya yang ringan, Jakena bisa berjalan di atas daun teratai. Burung ini tidak perlu repot-repot membangun sarang. Menariknya, jika dia meletakkan telurnya di atas daun yang seimbang, telurnya tidak akan tercebur ke dalam air. Kaktus dikenal dengan durinya yang tajam dan menyakitkan. Namun anehnya, ada loh burung yang memiliki sarang di dalam tanaman kaktus. Inilah burung hantu kerdil Ferruginus yang hidup di Amerika Serikat, Meksiko, Argentina, dan Bolivia. Tidak semua kaktus dijadikan sarang, hanya kaktus saguaro yang bisa tumbuh hingga tinggi 12 meter. Ternyata yang membuat lubang di kaktus adalah burung pelatuk. Sementara burung hantu ini hanya tinggal menempatinya saja dan menaruh telurnya di dalam sini.